Si ahcun Salm 68 nak lawng kha ka rel lai. Ka mi hna Pathian cu i bochan zungzal a si caah nan herhmi vialte kha chim dih u ka nolh ta rih lai. Ka mi hna Pathian cu i bochan zungzal u. Amah cu kan himnak a si caah nan herhmi vialte kha chim dih u. Cathiang thluachuah a petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah i ruahṭi dingin kai thimmi cu himnak ti a tlang kan tar i makhi chung khin kan umnak hmun atu kan umnak hi a him maw ti kha pakhatnak kan ruah lai i pahnihnak ah himnak hmun ah thlarau lei minung hna nih zeitindah nunning an nunnak an rak hman ti kha pahnihnak kan ruahmi si lai. Pathumnak ah cun thlarau lei ai rawkral tuk cangmi thlarau lei rawhralnak chungin himnak ti kha kan ruah hna lai ti kha van chim ta ka duh. Meithla tukum meithla in July thla tiang thla thum chungah UNHCR nih an langhtermi cu ralzam le refugee pawl IDP ti bantuk dornak a nei lomi hna hi million 120 an si ti an langhter thla thum chung lawngah catluk cun kan vawlei hi nihin ah a him lomi chungah kan um i an van ṭial chihmi pakhat cu Japan rammi vialte tluk hi nawn hi thla thum chung i ralzam dirhmun an si. Vawlei ah hin zei nih dah minung hi hnangamnak a kan pek bik? Khoika hmun ah dah kan i nuamh bik i khoika hmun kan ṭhut kan dir ah dah kan mitkuh a cim i kan ka aa thawt i khoika zawn te ah khin dah zeitik caan te ah khin dah lungdaihnak hnangamnak taktak kan neih ti hi fakpi in ruah a tlak. A phi si rua tiah ka ruahmi cu kan umnak hmun nih a him ko, kan ṭhutnak hmun nih a him ko, kan pawng hi ṭih awk um lo ti kan hngalh caan hi a si rua tiah ka ruah. A himnak hmun ah hnangamnak a um i a himnak hmun ah lawmhnak taktak a um i a himnak hmun ah lungdaihnak a um i a himnak hmun lawnglawng ah thathawh taktaknak zong hi a um i a himnak hmun lawnglawng ah hlawhtlinnak zong hi a nuam. Sihmanhsehlaw a him lonak hmun ah cun pakhatnak ah ning a ṭi. Pahnihnak ah thla a kaam i lungre thei, thinphan a dai kho lo i awlok kan chong, vansang au in kan um tuk a sum tawn. Lentak awk a ṭha rua lo tiah ka ruah i ka van tenh ta duhmi pakhat cu kan hngalh dih bantukin nihin ni kan miphun ning piin ral kan thawh lio a si, ral kan do lio a si, ral kan tuk lio a si. Kan ralkap hna nih zeidah an har bik hnga tiah kan ruah cio hnga. An har bikmi cu ka nunnak caah a him lo, khika ka kal ahcun ka thi kho ti an hngalh bu in kal le a him lonak hmun i va riah hi kan ralkap nih a celh an celhmi si lo. Cucu an har cemmi si. Ralram ah an lamhnak hmun ah bom um kho, zei bantuk dirhmun um kho ti an hngal bu in kan miphun humhimnak caah kan miphun nih dingthluk lairelnak mah te i uknak kan neih khawhnak hnga caah ti hriam an tlai an kal ah khin a celh bak an celh lo. Cu lio ah mipi tampi nih kan thawhmi cu kan soisel ngai hna. A hlei in Thantlang lebang cu tilim operation 4 kan phan. Thantlang hmanh tu tiang nan la kho lo e cu e kha e online ah ca kan tar kan tar i phun phun in kan ti hna. U le nau hna, kan ralkap hna le front line i a kalmi kan sibawi hna le zeizong vialte hi kan miphun ca anmah le rian te an ṭuan. Anmah le rian te an ṭuan. Rian kong hi tlawmpal te van pial ta hna usih law. Ramleng ummi kan rian lo kan ṭuan tuk rua ti hi voi tampi keimah zong a ka ruahter i cu lakah cu a hlei in USA ummi kanmah Chinmi hna le a ram thumnak a phanmi ram hnihnak a phanmi zong hi kan rian lo kan ṭuan tuk rua tiah ka ruah. Tahchunhnak ah Khrihfabu chungtel kan si hna i Khrihfabu chungtel dihlak nih kan rian a simi cu cheuhra cheukhat zong pek ve, thawhlawm zong pek ve, chiatni ṭhatni zong i tel ve, pumhkhawmhnak zong i tel ve i ministry kip cawlcanghnak zong ah i tel ve hi kan rian bak a si. Kan dihlak kan rian bak a si, aho rian hlei si lo. Sihmanhsehlaw kan rian a si lomi tu cu peknak i pek dingmi i pek ve lo, i tel dingmi i tel lo, um lonak ding hmun ah um, umnak ding hmun ah um lo, chim lo dingmi chim, tuah lo dingmi tuah hi kan rian a si bak lo. Cutu cu ramleng ummi Laimi nih nihin ah kan fun deuhnak, kan fuh deuhnak a si. Kan rian a si lomi a tam tuk kan kal rua tiah ka ruah. Khrihfabu nih nan ka dawt, Pathian zong nih ṭuanvo a ka pek i kum riat chung atu hi EC ah ka ṭhu. Hi chungah kan hruaitu kan pale hna le Cucun kan nu le zong a si lai, mino zong a si lai, kan zong a fak ngaimi pakhat cu zeidah a si tiah cun ruak ni lawng ah biakinn a rak phanmi kan tlawm ti lomi kan lung a fak ngaingai kan ngaih zong a chia a phrun zong kan a phrung. U le nau hna kan ruak ni lawng ah na, na member a sinak Khrihfabu member na laknak na ruak kuang chung lawng na rak phak hi cu a tlai tuk cang dong aw. Ho ca hmanh a ṭhahnemnak kan nei ti lo kha kha. Miphun ca zong kan ṭhahnem lo, Pathian ca zong kan ṭhahnem lo. A hlei in tantakmi chungkhar hna ca zong a re a thei tuk. Khakha chim awk a si rua tiah ka ruah. Member dihlak kan rian cu Khrihfabu ah lumsa tein tlong dir tlongleng hna usih, ṭhu dir hna usih. A si kun ah nihin ni a kan hruaitu kan chat chairman thok in hin kan senior in hin hruaitu upa vialte hi a tlingmi te kan um maw Khrihfabu i telnak dingah ahohmanh a tlingmi kan um lo. Kan thin a tawi, kan bo kan bocal, biachim holh rel hmanh kan duh ning ahohmanh kan thiam lo. Nang zong na tlin le tlin lo a biapi lo Khrihfabu i telnak dingah na rian tu a si. Khrihfabu ah na rit bu zong rak ra ko. Na tluk zong a rak ra ko. Ka sual tuk ti na ruah zong a rak ra ko. A poinak zeihmanh um lo. A tlingmi Pathian rian tu ah kan dihlak kan fun hna lai i a tlingmi Pathian rian tu kan dihlak kan zawn hna lai i a tlinnak chung tu ah khua kan sa ṭi hna lai ti kha hika hmun ah rian kong zong in van pial chih ta ka duh. Cucaah cun a him lo tuknak hmun ah kan ralkap hna khua a sami hna zong hi thlacam piak rih hna usih, thazaang tu pe rih hna usih, phaisa zong pe rih hna usih. Kan senior nih a kan tuahpimi ka duh ngaimi cu miphun caah pa le tiah a kan dirpi i kan nu le he an rak tli tuk. Kan nu le tu cu tuanpi in dothlennak ai thok khan miphun caah cawlcanghnak te an rak nei cang tiah kan theih kai lawm ngaingai. Cu ahcun kan ti khawh tawk te kan chuah i kan cawl. Patung ca lawng si lo, pa le vialte ca a si. Rak pehtlai hna u, i tel ve hna usih. A biapi tuk ti zong kha thazaang peknak ding caah sawm le chimchih ka duh. A hmun lo a him lonak hmun ahcun chungkhar hna phaisa tampi he zong khuasak hi a nuam bel lai lo tiah ka ruah. Kei cu phaisa tom ka neih bel lo caah khan nan hna ngam bel lai tiah ka ruat lo. Him lonak hmun ahcun Cun a him lonak hmun ah cun serem tein khuasak khawh a si lo i lungdaihnak zong a um lo. A si kun ah nihin i kan umnak USA teh a him maw? Na nunnak ca a him maw? Na chungkhar hi teh a him maw? Pumpak pakhat cio nih kan ruah setset ahcun nifate in harnak a kan pe khotu ding thil a hei tam ning hi ningṭi bak a si zuet ahhin. Motor na mawnghnak ah na ton khawh dingmi thil a tam tuk. Rian na ṭuannak na ton khawh dingmi thil a tam tuk. Kha vialte cu um rih seh. Pakhat te langhter ka duhmi cu US i kan ralkap hna nih an hmanmi vawlei tang i an kan chiahpiakmi nuclear bomb pakhat khi i thlah phoih sual hna sehlaw seh thilri si cu. I thlah phoih sual hna sehlaw a ṭhalo tukmi zawtnak poison chungah kan i peih lai i thihnak ṭhalo chungah kan dihlak bak nikhat ah ai phum khomi dirhmun ah kan um. Peter nih kuatkhat Peter a ngen pahnih hleikhat ah ka dawtmi ka hawile hna hi vawlei cungah khual le ralzaam nan si bantukin thlarau he ai doh zungzalmi pumsa duhnak kha i teiter hna hlah u tiah kan nawl hna a ti. A sullam cu vawlei hrimhrim hi kan caah a him lo. Zeitluk in dah a him lo ti ahcun Johan thawngṭha pahra pahra ah Enak ah kan dihlak kan theihmi cu mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawngah an ra. Kuatkhat Peter panga pariat ah ka hmuhmi cu fimhrin tein um u, ralring tein um u, nan ral khuachia cu seh awk kawl ah chiandeih bangin nifa tein ai chok ko ti kha Cathiang nih a langh chihmi a si. Vawlei ah hin a him lo tuk. A him lo tuk caah minung vialte thlarau mit cun zei a kan ti khual le ralzaam dawh nan si hi nan umnak hi a him lo tuk hi ti kha a kan chimhmi si. Cucaah pumsa duhnak thil a simi kan uar tawnmi a hlei in vawlei thil kan uar tawnmi chungah ai dormi si loin a himnak hmun chung tu ah i dor ding hi a biapi taktak ti kha van langhter chih ka duh. Pathian hi dawtnak lawng rak si seh law a him lo ahcun a sinah himnak um lo ahcun hnangamnak kan nei bak hnga lo. Cu lawng si lo zaangfah thiammi Pathian lawng siseh law lungdaihnak a kan pek khawh lo ahcun a sinah kan him ṭhiamṭhiam hnga lo. Salm nih a langhtermi cu hikan Bible nih tampi a langhtermi cu Bawipa cu a ti Salm pakua pakua chungah hremnak a ingmi hna caah Bawipa cu himnak hmun a si. Jeremiah 17 17 ah rawhralnak ni ah nangmah lawnglawng hi ka himnak na si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Salm 68 tuzing kan relmi kha ka van rel chih lai i ka mi hna Pathian cu i bochan zungzal u. Amah cu kan himnak a si caah nan harnak vialte zong kha amah cu chim u law tiah a ti. Salm 67 ah a thawh ṭhanmi cu a ṭhawngmi lungpi ka himnak na si a ti. A himnak hmun ah chungkhar hna kan um maw? Kan dihlak in kan umnak hi a him maw? Bawipa chung lawnglawng ah hin himnak a um. Kan ca i a himnak hmun a simi Bawipa chungah hin pumpak in siseh, innchungkhar in siseh, kan dihlak in khuasa ko hna usih, hrambunh ko hna usih, i dor ko hna sih ti hi pakhatnak ah sawm kan duhmi hna si. Pahnihnak ah himnak hmun ah thlarau lei nunning a himnak hmun kan phanh tikah hin zalon hi a fawi tuk i nun thiam lo zong a fawi tuk tawn i cucaah cun himnak hmun ah thlarau lei nunning ti hi langhter chih ka duh. Kan nun chungah zamtak awk a ṭha lo i hrial khawh zong a si lo i thuhtak awk zong a ṭha bak lomi thil pahnih kan tonmi cu lunglawmhnak le ngaihchiatnak mi vialte nih kan ton dih. Micheu nih cun ngaihchiatnak, thihlohnak maw, harsatnak maw, vansannak kan ton tikah Bawipa he i hlat chin lengmangnak le Pathian sinah phunzainak le Pathian duh lo ningin nunnak ah kan hman i cun lunglawmhnak kan ton tikah Bawipa sawm le Bawipa chimh kha kan philh ṭhan lengmang fawn. Marka a ngen pali chungah Mathai pariat chung, Luka pariat chungah kan hmuhmi cu Jesuh le a zultu pawl kha voikhat cu khattelei tiral ah lawng in khualtlawn an tim i cun kal ciammam lio cun thihnak tiang a pe khotu hna thlichia tilet fak tuk in an sinah a rak hrang cu amah i ti nih a rak khuh thluahmah hna lio ah zultu pawl cu an lungre thei an thin a phang taktak i ai hngilh cio amah mi kan bawipa kha an va fuh i zeitindah an ti bawipa ziah kan thih cang ṭung lai siapa na kan zoh sawh ko maw na um sawh ko maw tiah an va ti tikah Jesuh nih thlichia le tilet cu nawl a pek i dai tein a umter dih. Jew miphun nih an ideology kan ti hnga maw an khuaruahnak cucu an hngalh an dihlak ngaw te an hngalhmi ah zeidah a si tiah cun amah tein a rak chuakmi lihninh ti bantuk thlichia ṭotho ti bantuk vialte cungah nawl a ngeitu cu Abraham Pathian lawnglawng a si ti hi an rak zumhmi si. Cucaah cun Marka a ngan pali a hme 41 ah khan sihmanhsehlaw annih cu an thin a phang tuk hringhran i pakhat le pakhat cu hi pa hi mizei ko dah a si hnga thlitu le tilet hmanh nih dah ngai a bia an ngaih ko hi tiah an ti. Chungkar hna Pathian nawl a ngaitu hi taktak tiah cun thlichia tilet ṭotho le amah tein a rak cangmi thil lawng hi an si lo. Ka chim duhmi cu hi a si. Cu tluk in a liannganmi Pathian hi thlichia tilet ṭotho men nih si lo anih cu mithi zong nih a nawl an ngaih i sermi thil vialte nih an upat i a bia el ngamtu a zeihmanh an um lo. Cu tluk i a liannganmi Pathian nih cun a fale vialte kan thlacamnak hi a kan el siang lo a kan ngaih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun lungtak tein a fale kan hal tikah hin a kan cohlan dong aw, a kan ngaihpiak dong aw. Pathian nih chungkhar hna na mit in kan mit in kan hmuh le hmuh lo zong a biapi lo. A kut na tlaih khawh le tlaih khawh lo tuah khawh le tuah khawh lo zong pakhat hmanh Pathian nih a biapi lo. A biapi bikmi cu zungzal in a kan umpi, zungzal in kan sinah a kan umpi, a kan kilven, a chungah him tein kan um ti hngalh le a biapi bikmi si. Cu Pathian cu Pathian hi rianṭuan ah sip pakhat lawng nei kan nih cu fa sip tuanmi kan um second sip kan um night sip zong ti bantuk zong kan um i Pathian cu pakhat lawng a nei i zungzal in zeitik hmanh ah daithlang loin 24 hour in kan cah rian a ṭuan zungzal mi Pathian a si. Ni hmanung bik tiang daithlang lo tein a kan hruai lai i hika te hi zumtu mithiang vialte hna zong nih an duh tukmi cu a si i ni hmanung bik ni tiang hrimhrim Jesuh Khrih atu kan nau le zong nih hla kan sak piak i a rat ṭhan ni muko tawtawrawt an tum ni tiang hrimhrim zong hi zumhtlak tein a kan hruai lai i khi ni ah khin ni hmanung bik ah hin a nuamh tuk te lai mi cu ṭha tein thlarau mit in cuanh i ruah a nuam tuk te dingmi cu a kan kaltak cangmi kan chungkhar vialte kan dawtmi hna vialte kan pi kan pu kan nu kan pa le vialte he hna kan i kup viar te lai khin nih khin high five kan i tuah dih te lai i zeidah damdam kan tlai ti te la ni hmanung bik an damdam tlaih le i kuh hi tam cem te la high five tuah hi tam cem te la cucu do Pathian mithiang hna nih an rak hngalh i zeidah ci prophet hna le a mithiang vialte hna nih cu cu an ruahchan i cu cu an hngalh ciammam i lunglawmhnak an khat i zei thil an ton hmanh ah Bawipa ca an ton ngam i an tonmi chiatnak vansannak harsatnak lunglawmhnak an ton zong Bawipa sinah lunglawm thanuam tein Bawipa an thangṭhat khawh pengnak kha cu bantuk ruahchannak an ngeih caah cun a si ti kha langhter chih kan duh. David siangpahrang pa nih cun Saul kut le ralhrang vialte hna a ral vialte hna kut in luatnak a hmuh tikah Pathian ka fakpi na thangṭhat i pahnihnak Samuel 22 pathum ah cun ka Pathian a chung i kaa dornak lungpi ka phaw le ka khamhnak ki ka ralhau le ka himnak ka khamhtu nangmah nih zaang-ennak chungin na ka khamh. Salm 23:4 kan duh tukmi kha si. Zeidah a ti? A thuk bikmi muihnak horkuang chung hmanh chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi, tiah a ti. Salm 36:7 ah a langhter ṭhanmi cu maw Pathian, zeitluk in dah na dawtnak hi a sun, nangmah tangah mi nih dornak an hmu. Himnak hmun ah thlarau lei nunning cu hi a si. Ngaihchiatnak ton caan ah ngaihchiatnak ton ni ah lunglawmhnak ton ni ah Bawipa sawm i harnak vialte kan sinak vialte Bawipa chimh i Bawipa he nun hmanṭi kha a himnak hmun a ummi hna vialte nih Pathian philhnak ah si lo Pathian lei ṭhannak tu an rak hmanmi si ti kha van langhter chih ka duhmi a si. Si ahcun pathumnak kan len colh lai i thlarau lei rawhralnak chungin himnak a him ko ti kan ruah a him ko ti kan ruah lio ah hin daithlan a fawi tuk. Rawhralnak chung i i peih sual a fawi tuk. Ramleng ah a ummi hna hi a hlei in chungkhar a zohtu kan si. Miphun ca zong ṭhathnemnak kan nei. A rualchan ca zong ṭhathnemnak kan nei. Kan comi thluachuah hi a sunglawi taktak. Sihmanhsehlaw kan zalonnak kha bantuk ṭuanvo kan neih tikah kan zalonnak ah hi a hman kan thiam lo i midang cawisannak le Pathian sunparnak ah si loin kan zalonnak hi midang dawnkhantu ah kan hman sual i a tam taktak. Cucaah Thlarau Thianghlim nih ukmi si loin Satan sin a rami belh sualnak hling le sotu nih kan nunnak hi voi tampi a rak uk tawn. Dothlennak a van a thok bak in hin keimah zong hling le so nih ka nunnak fak tuk in a ka uk. Cucu CBC USA BD meeting ah Reverend Ni Ceu nih Mathai 33 23 in 28 chungin belh nun timi khi devotion a kan tuah i cu nih cun fak pin a ka thlen. Kha nu kan mi he bia ka el ti lo tiah ka ruah. Dothlennak ah hin kan zum har dih, kan stress dih, kan dam lo viar. Nai zong kan pa pakhat nih a kan timi cu biakinn hi ka rak phan pheng ka rak phan peng ko nain dothlennak hnu cu thawngṭha chim zong ka ngai peng nain ka lawi le keimah ning ka si ko a ti. Kan dihlak kan si ko tiah ka ruah. Nan luat ve lai ka zum lo, kei zong ka si ve. Reverend Ni Ceu nih a kan chimhmi cu zeidah a si tlawmpalte kan share hna lai. Lei ṭha le lei ṭhalo kong ah kha a chim i lei ṭha kan timi hi hling le lung umnak khi a si lo a ti. Minung nih va lamh lengmang mi zong hi vawlei ṭha a si lo a ti. Lei ṭha cu a let 100 30 60 30 mi tiin a karh. Miphun caah chungkhar caah Khrihfabu hi lei ṭha siseh ti kan duh lio ah hin ruah lo pin belh hi kan ruah lo karah a rak chuak ve lengmang e tiah a chim. Belh cu non pek zong a hau lo, titoih zong a hau lo. A rak chuak i a rak ṭha ve lengmang ko i cuticun kan daithlan sual ahcun belh nih kan rawl kung vialte a hrawk dih a ti. Study fak pin ka tuah i ka hmuhmi cu nomh a duh tukmi hna nun ah hin belh a chuak tawn a ti. Rum a duh tukmi hna nun zongah belh a chuak tawn i lungretheihnak nun ah belh hi a chuak tawn tiah a ti. Cun midang rianṭuan kho loin a khamtu rak si ziar zong hi belh a si kho. Sharing tuah duh lo zong hi belh a si kho. Meeting kai huam lo zong hi belh a si kho. Cun kan tuah dingmi tuah lo pi um zong hi belh a si kho i busy tuk khi belh ah ai cang kho, belh a chuak kho ti. I menh tuk zong hi belh a si kho tiah a langhter. Miphun rian kan i zuam lio ah kan daithlan sual ahcun Pathian he i pehtlaihnak kan daithlan sual ahcun cucu kan caah belh a si kho ee tiah a kan ti. Chungkhar a ṭha taktak va study ṭhan ve Mathai 33 chung kha. Na nunnak ah belh nih hmunhma la sual maw? Pathian nih a duhmi thlarau lei ṭhannak ding, thlarau lei kan cawm dingmi, kan chung i ummi thlarau te cawm dingmi kha belhtu nih a tuam dih sual maw ti kha ruatṭi ding in keimah zong nih tutan ah chimchih ka duh. Thlarau lei kan ṭhannak ding caah kan dawn biktu belh le hlingso hna hi kan i thim sual lo ding a biapi tuk. Kan nunnak i him ko kan ti lio ah innchungkhar a hrawktu i thim lo dingmi a tam tuk kan nei. Kan i thim sualmi tam tuk cang. Kan kir a hau. Kan i thimmi cu hihi an si. Chungkhar thlarau lei a kan hrawk biktu dingah kan i thimmi hna cu hi an si. Chungkhar thlacam rualnak tuah kan huam lo. Ahohmanh puh ding um lo. Kan i thimmi si kha. Thlacam rualnak tu innchungkhar thlacam rualnak tuah huam lo kan i thim bakmi si. Cun chungkhar pumh chungkhar pumhnak tuah kan huam lo. Cu zong cu kanmah tein kan i thimmi si. Ahohmanh nih an ran an rak kan thimpiak bak lo. Kanmah tein kan i thimmi si. Chungkhar Bible study nak ngeih kan huam lo. Cu zong cu kanmah tein kan i thimmi ṭhiamṭhiam. Pumpak in zingka ah maw zan ah maw devotion tuah kan huam lo. Kan i thimmi ṭhiamṭhiam a si. YouTube in thawngṭha va ngeihnak nakin a ṭha lem lomi mi va soiselnak le zeidang ngeih tu khi kan huam deuh. Thawngṭha ngeih hna hi kan i thim tuk lo. Cu zong cu kanmah duh thimnak te a si. Cawnpiaknak ah vai tel le crusade le camping i vai tel zong hi kan huam lo. Cu zong cu kanmah duh thimnak bak a si. Bible cawnnak atu zong hmaizarh ni thum ni zan in hikan Bible conference kan nei lai kan dihlak rak chuak tuah na usih zan a ṭuan lomi paohpaoh cu Bible cawnnak zong hi kan huam lo. Cu zong cu kanmah thimmi te si. Innpa nan innpa zong va puh hrimhrim hna la u. Khrihfabu cawlcanghnak i tel zong hi kan huam lo dong aw. Cu zong cu kanmah duh thimnak te si. Kan i thimmi nih hin ṭha tein kan ruah ahcun kan nun tampi thlarau ram ah an rak kan hrawk tawn. Huam hnekmi a si hrimhrim lo. Kanmah tein kan i thimmi a si. U le nau hna kan duh thimmi kan huammi hi zoh ṭhan tikah zeitin hen thlarau lei cun nutling putling a puitlingmi cu kan va si khawh ruang hnga. Kan i thimmi nih pei kan i thimmi hi pei belh ah ai cang i kan i thimmi pei hling le so an rak i cang tawn i cu nih cun thlarau lei a rocar cikcek in an rak kan tuah tawn cu ti kha van chim chap ta ka duh. Ka hin kuatkat Johan 2:15 ah vawlei hi siseh a chung thilri hi si hna seh tlaihchan hna hlah u tiah a ti. Bible nih khoika hmanh ah tlaihchan ding in thazaang a kan pek lomi le zuan hnawh ding in thazaang a kan pek lomi cu vawlei le a chung thilri hi a si ti hi fiang tein a kan langhter. Sullam cu vawlei hi a chung thilri hna hi kan tlaihchan deuhdeuh a thlarau lei in kan rocar i a carmi nge ah kan i chuah tawn caah khan a si. Chungkhar hna pumpak le kan dihlak nih zeitindah thlarau lei rawhralnak chungin himnak hmun ah kan kal khawh lai, him tein kan um khawh lai. Cucu hi a si rua tiah ka ruah. Johan thawngṭha a ngen hlei nga panga kan hmuhmi cu Jesuh nih mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh keimah chungah a um i keimah zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo tiah fiang tein a kan chimh. Chungkhar hna Jesuh Khrih chung i kan um lo ahcun kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo caah kan tlai khawh dingmi thei zong zeihmanh a um lo i thlarau le rawhralnak chungah ngecar bantukin peih ai peih i meiphu chungah khangh ding menmi khi kan si hnga. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chungah fek tein ai bunh i Jesuh Khrih chungah fek tein ai pehtlai i Jesuh Khrih chungah hram a bunhmi hna caah cun himnak a um i himnak thei an tlai i hnangamnak thei an tlai ti kha Baibal nih fiang tein a kan langhtermi si. Jesuh Khrih chungah hram a bunhmi hna lawnglawng, Jesuh Khrih chungah ai pehmi hna lawnglawng nih Galati panga 22 23 i kan hmuhmi thlarau thei thlarau theitlai phun kua dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlak sinak, toidornak le mah le mah uk khawhnak vialte hna khi tlai khawh a rak si ti langhter ka duh. A si kun ahcun mitsur ruang taktak a simi Jesuh Khrih chungah cun zeitindah kan i pehtlaih ning a si lai? Jesuh Khrih chung i pehtlaihnak lawngin thlarau lei rawhralnak kan him ti a si caah hin zeitindah kan i pehtlaih ning a si lai? A biapi cemmi cu i biakchawnhnak thawngin a si lai. Nu le va karlak zong i biakchawnhnak nih i pehtlaihnak a ṭhatter bik. Hawikom zong i biakchawnhnak nih i pehtlaihnak a ṭhatter bik. Jesuh Khrih he thlarau lei kan ṭhannak ding i biak i biakchawnhnak hi a si lai. Zeitindah kan i biakchawnh lai? Pakhatnak, nifa tein kan Bawipa hi kan chawnh hna lai. Kan Pathian hi kan chawnh hna lai. Rawl ei lai men ah chawnh ding a si lo, ih lai men ah chawnh ding a si lo. Nifa tein thlacamnak in Pathian hi kan chawnh hna lai i Pathian hi bia kan ruah hna lai. Kan relmi Baibal bantuk kan harsatnak siseh, kan i lawmhnak siseh, kan sinak dihlak kha amah kan chanh hna lai i amah sinah kan chim hna lai. Pahnihnak cu Baibal relnak in Pathian nih bia kan ruah ve seh. Baibal rel hna usih, Baibal rel hna usih, Baibal tampi in rel hna usih. Baibal chungah hin amah lei kan ṭhan khawh nakhnga vawlei i nun kan thiam nakhnga zong Baibal chungin kawl hna usih ti zong kha sawm chih kan duh hna. Baibal chungin Pathian aw thei hna usih, a kan fial duhmi kha theih i zuam hna usih. Baibal rel hi a biapi taktak. Pathumnak hlathiang ngai lengmang hna usih. A sak zong sa lengmang hna usih. Aw ṭhat le ṭhat lo a hau lo. Nan inn chung zong Pathian hla te sa u thangṭhat hna usih. Hlathiang in Pathian pehtlai hna usih, bia chawn hna usih, thawngṭha chim ngai lengmang ko hna usih. Cun mission ṭuannak zong in Pathian he pehtlaihnak nei hna usih. Khrihfabu cawlcanghnak program kip ah kan si khawh chungin i tel ve i zuam hna usih. Cucu mitsur nge a simi nangmah le keimah i kan rian a si i nifate kan tuah a si ahcun mitsur ruang taktak a simi kan Bawipa Jesuh Khrih nih thluachuah a kan pek lai i thei tampi a kan tlaipi ter ko lai ti kha chimchih ka duhmi a si. Tlangkawmnak lei kal usih law kan caan zong a tlin cang caah tuchun hi kan ruahmi a tawinak tein kan fun a si ahcun Bawipa chung lawnglawng ah chungkhar na himnak a um. A himnak hmun lawnglawng lungdaihnak le hnangamnak a um caah hin himnak hmun a simi Bawipa chungah hin kan dihlak tein khua sa ko hna usih ti hi pakhatnak sawm kan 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 i sawmnak kha si. Pahnihnak ah himnak chung i a nungmi hna nih cun an tonmi thil kip chungin Bawipa sinah lawmhnak an chim. An tonmi thil kip cungin Bawipa an thangṭhat. Ngaihchiatnak ton lio ah Bawipa thangṭhat a fawi lo. Bawipa kai lawm ti a fawi lo. Sihmanhsehlaw cu vialte cu a mithiang hna nih an rak tuah cangmi kha a si. Pathumnak cu zeidah si vawlei le a chung thilri tlaihchan hi thlarau lei rawhralnak a chuahpitu a si tawn. Cucaah cun pumpak kan si ah innchungkhar kan si ah Jesuh Khrih chungah fek tein i pehtlai hna usih. A biathiang in pehtlai hna usih, thlacamnak pehtlai hna usih, nifate amah nih lam a kan hruainak zul hna usih la cu nih cun kan nunnak hi a himnak chin lengmang a kan hruai lai ti kha langhter chih ka duh. Donghnak ah Bible rel ka duhmi cu Filipi a ngen 4 a me 6 Zeithil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Pasarihnak cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. Bawipa nih kan dihlak caah thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.